Швыхъвлапын бзита, хвду ззабауа ателебарапшыгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Май 8 ахъвлапын Бибаркт апны йыншаз апсабара пхаста заджвгьи гвалымста дгьгӏаннамыжьтӏ. Рацӏа йауацӏыхта хӏсюжет апны швапшы. Абаза район йаланакӏуа Албыргӏан кыт апны пшачвгьа ацӏата квашуа гӏакватӏ. Ауи йгӏалцӏла хъатачӏв тдзыта хвба адзыр гӏвначӏватӏ. Унагӏва 31 акыт амгӏваква зарар ду радзатӏ. Заманашыс ауацӏала агвжважвагӏва уысква рыдзрала арайон апны йгӏандыршаз акомиссия апсабара пхаста гӏазхьыдзаз апшцӏаква дырхъвыхтӏ. Абаза район администрация ахъада йцхърагӏагӏв Кӏвыждза Руслан зунашвачпагӏвыз акомиссия абзазагӏвчва цхърагӏара дызрадзушыз атехника азалырхтӏ. Ауат гӏадрысабапын амгӏвакви апшцӏакви дрыцкьауа йалагатӏ. Хӏадминистрация нхагӏвчва хӏакӏвымкӏва, ауи ауысква зымгӏва зырхъйауа межрайонна хабезищти Абазинский райони агаз йадынхалуа, адзы йадынхалуа, асвет йадынхалуа организацияква зымгӏва руагӏагьи гӏайтӏ. Мусорта 464 тоннкӏ тагӏгатӏ. И унагӏватагьи 44 унагӏва йнагӏвнанагаз афъай, ауыгьи зымгӏва ауагӏагьи хӏыцта, рхозяинквагьи хӏыцта, ауыгьи дрыцкьаныс хӏырцхърагӏатӏ, даргьи дрыцкьатӏ. Йгӏанхаз абжьараква рпны Павлова, Айсанова, Советская, Ленина апынгьи ауи анышв гьымбахста, значит, ауи хӏазпшитӏ, ауи шбахуа ауи йгӏанхазгьи тагӏгахуаштӏ. Адзыр зымгӏва рацкӏыс зарар знарзаз Советскаягьи Айсанова урамква йбзазауа акытлагӏвчва ракӏвпӏ. Чвпӏарата йаъаз зымгӏва ракӏвпӏ йгӏайыз, йгӏашӏас адзы хъадзагӏаргьи. Пшвынгьи гьамхӏватӏ, датша гьамхӏватӏ, забор гьамхӏватӏ, зымгӏва пхьынажватӏ, подоконник йыцӏагылата хъышв. Ауаса йтан адзы. Хорошо, что агвашв вовремя йхӏтын, йзгварцӏуаз гварцӏтӏ. Арахь йгӏанхаз зымгӏва хӏвынчӏвыра жвпӏара шабгаз хӏитагӏгахтӏ. Хцыла ситазгахтӏ. Ауи акӏвпӏ, ара акӏвымкӏва датшагьи ауи хӏамачвлагьи дашвлагьи зымгӏва йара ауаса йжвагвапӏ. Ари акартофгьи абар швзгӏацӏымххуата араса йгӏанхатӏ, гьакӏвымма швызбо? Акартоф йгӏатанагаз акӏвпӏ архъала. Архъала йгӏалбгӏаз акӏвпӏ. Йылахӏцӏаз абар кӏаргьи убахуам, пшы. Хънагӏватӏ зымгӏва. Аква гӏаквун, саргьи аныла дына кухняла сыгӏвнан, ачкӏвынгьи аныла подвалла дгӏвнан. Аква ауи апш дзыр гӏайуата йгьзымдыртӏ. Саргьи тӏакӏв суыс саналга анква гӏаквун, ну, дзыр гӏайуата йгьзымдыртӏ. Ашв сгӏакӏвитӏ-сгӏакӏвитӏта, ашв гьсзыгӏатӏуам, йаъу гьсыздырам. Апсуна гӏаджвыквнаган огородла, азабор гӏалнажван апсуна бжьы загӏитӏта, ачкӏвын йакӏвта схӏвитӏ: ймагӏныгъвыйа йынкъвугауа, аква тшауырбгӏитӏ, угӏалцӏх, ймагӏныгъвыйа схӏвитӏта саргьи сцӏритӏ, ашвгьи гьсзыгӏатӏуам. Йаргьи аныла дгӏвнапӏта дгӏакӏылпшитӏ, ашв гьизыгӏатӏуам. Адзы тӏакӏв йанчӏвагӏан йангӏастӏагӏан адзыр гӏайитӏ, сгьызгӏалалуам. Сшлёпкапӏ йсышву. Калошгьи гьсымам, сызлагӏалалрагьи гьсауам. Шаъалагьи адзы ннакъвагӏан сгӏатыцӏын, анигьи ахъышв дгӏакӏылсхтӏ, ахъышв йтӏын. Ари гьызным, ари гӏванта йхӏызнийитӏ ауаса. Хӏыгвлачва ргвара амнахтӏ, ауи амнамхзарквын хӏа хӏшабгаз хӏгушын, хӏгьгӏанымхушызтӏ. Ауи хӏакъпӏ. Апсабара пхаста швабыж зарар знарзаз дрыуапӏ Къалмыкъ Хӏауа. Ауи йшлылшауа апшта лунагӏва лылххитӏ. Ари хӏагӏата йгӏайитӏ, ара вес йаквныхӏхӏву йгӏайуа йналагагӏан, уахӏахӏай, джьамгӏат хӏгитӏ, уахӏахӏай, джьамгӏат хӏгитӏ. Уу хӏва счӏвагӏгӏумцара хӏагӏарата йамаз абар йубитӏ, йамапӏ. Ауи ари хӏагӏата йгӏайтӏ. Йгӏайын араъа араса йабырг йачпата йгьсымдыртӏ. Ауи спахьлагьи дзунашвыла йамыхвата йцатӏ. Абора ауи акӏвпӏ, аныла ауи акӏвпӏ, ахьъакӏвызлакӏгьи ауи акӏвпӏ. Араъа сыквшан ужвапӏ йаныздыр, ауаса абырг йаъаз гьзымбатӏ. Гвагвышква йхъчӏвалазгьи ахъвара, дыквдыкв ахъваратӏ. Йдуней гвахъахь апны гвжвайыгӏвума ухӏвузтын, швабыж гвжвайыгӏва хӏашӏагылан. Цхърагӏу дгьсымам. Аллахӏ йапӏ йсыцхърагӏауа. Ари сыгвла хъышвла снакӏылпшуан, ари лтыдзква гуштӏ схӏвауа сгӏапшуан, йхӏватӏ. Адзыр ахьгӏаджвыквыл ари сызланамгӏвайсуа айъазагӏв Айсан Джьагӏфар йыхьыз зхъу аурам акӏвпӏ. Мчыбжьыкӏ аъара цӏитӏта администрациягьи ауагӏагьи алалын ахӏвынчӏвы тыргитӏ. Йшыжвбауа апшта, ужвыгьи уыс щарда рпраркӏвапӏ. Ли Заур, Ешыр Алибек, Къарча-Черкес ахабарква. Май 10 агвыргъьахъв мш агӏаталамта йадахӏвуата Хъвыжвду кыт абзазагӏвчва цӏаста йырзалхьаз авелопробег акӏвдыршатӏ. Ауи йгӏалалыз рпхьадзара йгьи гӏвагваната адгалагӏвчва ари атшын йалырхыз хӏсюжет швахьанаргӏвазуштӏ. Авелопробег 2016-хауа асквш йгӏашӏарышвта йакӏвдыршитӏ. Асисквша йгӏалалуа рпхьадзарагьи рахӏа-рахӏа йщардахитӏ. Ауаса ауи йахъазымкӏва мгӏвата йгӏамардуш апхьадзарагьи йалахӏитӏ. Ари велопробег хӏкыт йахьта 15 сквшцӏын йгӏанхӏыршатӏ. Айсра айбащра ду йыкъаз, хӏабачва рабачва йхьалаз, йхьаладзыз, ауи йаквнахӏыргочтын, аурт рхӏатырла, аурт рыхьызла. Но йахьта ари 15 сквшын йкъахӏцӏо хсубъекткӏ ари Россия хӏызту йгӏаланагатӏ хӏазквшуш: Краснодарский край, Ставропольский край и хӏара хӏреспубликачӏвы храйонкӏ: Адыге-Хабыльский район, Хабезский, Ногайский район хӏарыквшуштӏ. Апхьарта йауан ахвыджьква 50 йнадзитӏ. Ауаса акыт йауата щардагӏвы гӏахӏыцлун. Йыцӏцӏхкваз апхьагӏвчва сквшпхьадза ари уже 11-хауа сквшын йкъахӏцӏочтаны сквшыпхьадза йгӏахӏылалутӏ. Сынтӏа ари збзиралу йсхӏвара стахъу Дагва Николай Алхьым йпа. Ахъа угӏалаганы ацӏыхъвандза йара йбзирала адгалара йыззагьи йара йакӏвпӏ йызбзиралу. Авелосипедистква зымгӏва тшаназыркӏкӏы мгӏва йыквылтӏ. Йапхъахауата Вакӏвыжьыль акыт йталтӏ. Абзазагӏвчва йрынйан агвыргъьахъв мшыла йрайхӏвахӏвтӏ. Йащтагӏайуата абышта айсра ду йайсыз рсин ахӏвра пшдзаква азыщтӏарцӏан Краснодар ахьыла йдырхаутӏ. Ари хвабыжна магӏны ду йамапӏ ари. Ари йзыкъахӏцӏо айбащра йыкъаз айайра амш азыхӏва акӏвпӏ. Хӏкърал айайтӏ. Хӏкърал айайынщаны ауи азыхӏва арт уже асабичва йгӏадзынгылуа рабадучва гьакӏвым, рабадучва рабачва ракӏвпӏ ауат йайскваз, айайра азгаз. Авелопробег йарыпшдзатӏ айсра заман йаквыргӏапста йадгалаз амашинагьи. Ауи анкъвсагӏвы Аккауа Мурадин ари атшын йшгӏахӏайхӏвызла, квтара дута йыман абышта айсра ду анакӏвшуз асквшква рагӏан йызквчӏваз амашинаква рыуа закӏы йара-йара йуыхварныс. Ари дына ашкол асабичва йкъарцӏо велопробег хӏацхърагӏауитӏ, хӏрыцӏаглутӏ, йцацхърагӏауа йкъахӏцӏитӏ. Ари хӏаба рыцхӏа йгӏаухвара йуасйатын, 9 май Хвду 10 день рождения йапш йхӏвитӏ. Айсра алган сангӏайх, йхӏвитӏ, шваргьи тгӏачва швгӏасаутӏ, йхӏвитӏ. Хӏаба рыцхӏа айсра данцоз пакӏ дйыман, 40-го года рождения. Ауи дафицерхитӏ, ауи йпагьи дафицерупӏ. Сара ауи йуасйат Хвду зызбутӏ. Абышта айсра ду хӏкъраль йгьи адуней ауагӏаква баргвырата йызшӏаныршваз, гвалдзгӏарата йрызгӏанагаз цӏхъва гьамам. Ауат асквшква йчӏваква рагӏан йгӏаншаз арыцхӏагӏара гӏанамшахырныс ахӏатырла, уахьчӏвала йбзу йхӏборчпӏ амамыр хӏзыгӏазхчаз хӏфырква рыхьыз зынгьи хӏхъхӏымраштылырныс. Аджьбакь Анжела, Ешер Алибек, Къарча-Черкес ахабарква. Апрель 26 апечать дзы апны абаза уагӏахъа хӏшӏалахӏвараква ужвыгьи азкӏкӏракӏла йалазырхӏаз «Ахабаргӏвыгаква руасйат» хӏва йазхьзу акнига апрезентация акӏвшатӏ. «Ахабаргӏвыгаква руасйат» — араса акӏвпӏ хӏуысагӏв бергьльы, Къарча-Черкес Республика ажурналист Аджьбакь Хӏаджьисмель ари азын йадигалаз азкӏкӏра ахьыз. Ауаъа йалашватӏ 1980–1990-хуз асквшква рагӏан йара автор йхъатала йагӏата йаницӏахыз ашӏалахӏвараква. Ари йыззыхӏчпауа йалкӏгӏата абаза уагӏа йрылу ашӏалахӏвараква. Ашӏалахӏвараква ауи налькъвытналмас хӏва сапхьатӏ. Цӏабыргыта, рейшата йналькъвытналмаспӏ ауат, байарапӏ ауи ауагӏа рыхъазла. Ауат гӏазггата, абараса йгӏацӏщтта йымцхуа йчпара акӏвпӏ мурад хъадата йаму. Ауи сидрума зпны йансцӏаз ауагӏаква гӏашӏыспхьадзатӏ. Ауат Хвду швабыжта йрымазара атахъыпӏ хӏуагӏа рпны. Йхӏхъаштылра гьатахъым ауат ауагӏаква. Йызхӏвата, сидрума, заман гӏазоута, санрыдгылуаз асхъан заман гӏарута, сидрума, сызларцӏгӏуз, джьауап гӏазтхыз ауат ауагӏаква, са сейгвгъитӏ, сидрума, ари агӏвыра йгӏацӏцӏыз, Аллахӏ дизыразхатӏ, ауи лшарата йсчпаз Егьзакь Муса апхъа ажвапынгьи ауи ажвапхаква йзысхӏватӏ, ауи гӏацӏхӏзырщтыз агӏвычӏвгӏвыс. Сейгвгъитӏ, атасхӏвахитӏ, ари агӏвыра, сидрума, йызтахъу йырнапӏыцӏашвата, йапхьата, сидрума, ахвыцква йрыдыргалта, ауи йану абайара гӏащаквырыжьныс. Ари азкӏкӏра гӏацӏщтра 2017-хауа, 2019-хауа асквшква руацӏала йакӏвшауа абаза уагӏахъа хӏыбызшва йгьи хӏкультура агӏахчари атшауацӏнархри йазынарху апрограмма йшалалуашыз 2016-хауа асквш агӏан аконференция апны йщаквдыргылтӏ. Йаргьи апроект архъйара рылшахтӏ, книгата 300 адуней йгӏаквылтӏ. 2016 год йгӏауахвырквын, ауи асхъан Муса Хабалевич Егзаков дгӏайтӏ, йара дангӏай амщтахьла щта йгӏахӏайхӏвтӏ хӏва зикӏкӏын, зымгӏвадзугьи культура йадынхалуа уагӏата йхӏыму зымгӏвадзугьи йазжвкӏыта йхӏватӏ. Срачважварныс, срабаларныс стахъыпӏ йхӏван. Ауаса йазхӏкӏытӏ, конференция тшыткӏ йгӏахӏчпатӏ, ауаъа тшырзынархата йрайхӏвтӏ, зымгӏвадзугьи проект йшвыму йхӏватӏ. Хӏуагӏа, хӏыбызшва, хӏкультура йазынархата йахчуш, рыцӏагьи тшауацӏнахта, рыцӏа бзита, рыцӏа пшдзата йачпуш йаъазтын ауи апш проект йхӏватӏ, йыжвгӏвы йхӏватӏ. Ауаса восемь проекта йгӏалкӏгӏата йгӏалырхтӏ. Ауат 2017, 2019 год, ауат хысквша рбжьара йырчпаныс ргвы йтата ауаса йалагатӏ. Хӏуагӏахъа ражва магӏныта йаму, швыззнабжьарныс затахъу бзита швазхъвыц, йгӏадзынгылуа абанпараква йырзыгӏашвхча. Ари апшахӏварала йалапӏ йджьащахъву азкӏкӏра. Хӏгвыгъитӏ акнига знапӏыцӏашвауа лахӏвара бзи шгӏайыланацӏуш, джьащахъвара щарда шизыгӏахънатӏуаш. Аджьбакь Анжела, Ешыр Алибек, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы амшква шаъазлуш швапшы. Асиноптикква хабар шгӏадрадзауала, уачӏвы Къарча-Черкес Республика ауацӏала ацха хӏауа апхара 14 градускӏла йхъалуаш, тшынла 24 градускӏла. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 4 метракӏ, 7 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза район ауацӏала ацха ахӏауа апхара 19 градускӏла йхъалуаш, тшынла 22 градускӏла, секундкӏ ауацӏала апша ласыра метракӏ, 3 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесск апны ацха ахӏауа 15 градускӏла йхъалуаштӏ, тшынла 25 градускӏла. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала квтанайта 7 метракӏ йнадзуштӏ. Апрель а 24 Ставрополь къала апны абаза уагӏахъа хӏуысагӏв Бергьльы Мыхц-Кьарим сынчӏва йхъыцӏуашыз асквш 70 йадахӏвуата «Гӏайхра» хӏва йызхьзу ахъмаштылра хъвлапны акӏвшатӏ. Ставрополь йту абазаква рыдкӏылара квта йгьи Ставрополь край Лермонтов йхьыз зхъу архъвыхра библиотека нхагӏвчва йацыта хӏуысагӏв Мыхц-Кьарим йгӏагвалашвахра йазынархата йадыргалыз ахъвлапын уагӏа щарда гӏадгылтӏ. Абаза район администрация нхагӏвчва, ажвлара адкӏылараква ргӏащтийгӏвчва, аршӏыйыгӏвчва, астудентква, апхьагӏвчва, йара Кьарим йцрикви йъахӏыйчви йгьи ауысагӏв йыршӏыйара бзи йызбауа, йзымаджьащахъву. Ахъвлапын гӏахъылтӏуата асасчва драйхӏвахӏвтӏ абиблиотека аунашвачпагӏв Долина Зинаида. Ауи лгӏачважвара амщтахь ахъмаштылра хъвлапны джвыквицӏауата афилология наукаква рдоктор Чкӏала Пётр Мыхц-Кьарим йыршӏыйара йазынархаз ауысагӏвчва ргвгӏанаграква дгӏарыпхьатӏ. Йуысаква магӏныта, цӏоларата йынкъвыргуз, ауат абазаква хӏыхъаз йгьи адуней литература апны рыхв шдуу дгӏаквчважватӏ. Аршӏыйара хъвлапны йахъвыкӏын «Айрышта бзи хӏабышвырба» хӏва йызхьзыз афлешмобгьи. Йалкӏгӏара атахъыпӏ адгалагӏвчва ари афлешмоб щардагӏвы гӏалалпӏ хӏва йшгвыгъуз, ауаса ауи рпхьадзара агалагьи йдухатӏ. Анкъвакъвгӏвчва рпхьадзара бзидздза йнадзузтынгьи аджвгьи дгӏалрымкӏгӏауата йгьгӏанарымжьтӏ, асертификаткви асогӏакви рквнадыргатӏ. Мыхц-Кьарим йгӏвызла Синьорина, ауи апхъала йгӏасхӏван первое место злагӏазгыз ауи. Ужвы рахӏагьи сгвапахан, рахӏа сгвапхауа салаган ауыс йсхӏваз. И мероприятие сгӏаларцӏатӏ. Ссылкагьи кӏарышцин, уа сыздырам. И чвгьата йсгвапхатӏ ари мероприятие. Ари анйара йакӏвзыршаз Аллахӏ дырзыразхатӏ зымгӏвагьи, Пётр Константиновичгьи Армидагьи. Швабыж уыс бзи, уыс ду, ауагӏахъа рыхъазла, йара Кьарим йыхъазла швабыжта йпсгвыргъьитӏ ауи. Швабыж хвду амапӏ ари йырчпаз ауыс. Кьарими сари, ана йшсхӏваз апшта, начальный классква акыт Хъвыжвчкӏвын хӏапхьатӏ. Уацӏыхъван с 5 класса интернат хӏацӏарцӏатӏ. Интернат апны хӏхьапхьуз зымгӏва ауи аталант злу дгӏарылкӏкӏуан. Швабыж сгвы гвыргъьитӏ араса ауат ъархъамштлыз. Йуысараква йгӏвыз ауи ауагӏа бзита йшалачважвуз швабыж йсгвапапӏ. Ари анйара апны Мыхц Кьарим йабадыруазыргӏа ргвалашвахраква, ргвгӏанаграква йызнымкӏва йбжьгатӏ. Ауи йахъазымкӏва дара рыцӏа йырзаргвану, бзи йырбауа ауысаква збарла йгӏапхьатӏ. Абар скьазу гӏадзан, сара сгӏагылитӏ, тшизыназырхитӏ сцӏыхъвала йгӏамгӏвайсуа. Араъа хӏбзазитӏ хӏа, араъа хӏбзазитӏ, хаквчарда амагӏдан хӏгӏашӏаста араъа йгьхӏмыуата хӏыхъаз ауи ашта йагъьу, ауи уара тынхата йузыгӏанагӏажьитӏ, ауи уара уасйатта йузыгӏанагӏажьитӏ. Адзыгӏвласква Йынджьыгьи Хъвмини Гвыми йгӏауархӏвуаштӏ хабар щарда хӏара хӏыхъаз, йгӏауархӏвуаштӏ къазмар хъапшаквитква хӏгвыргъьарата йгвасрата йхӏгӏазлысыз, ауаса зымгӏва рацкӏысгьи тамамта уара угӏазлыцӏыз йырману гӏаунахӏвуаштӏ абари хӏтдзы щапӏ-хцӏыла йуызхӏыргылыз, абари хӏтдзы хӏва хӏтурых джьащахъва, ауи уымрыдзын, атшыгӏвагьи уымрычвын, йщаз абыгӏвква щых уара унапӏыла, ачӏвгӏван йцӏсыз атала рыцхӏ багъьата, акъанджь ахъца йузыгӏахӏриз ацӏла. Ауат ргьи лашва йаназаману, анси щымта уазхӏвахӏва амш йгӏаталуа уара йузахӏхчаз хӏабаза бызшвала. Ари щарда цӏитӏ, хӏгвы йтан Кьарим йыхьыз щтӏызхуаш, йыршӏыйара щтӏызхуаш, абараса анйаракӏ хӏчпаныс. Асквш шӏыц ангӏатал йыздыруан Кьарим ари асквш май 6 70 шихъыцӏуашыз. Ауи йхӏатырла Армида, Хӏасарокъва Бильаль хӏайззатӏ, хӏайкьангьаштӏ йчпа йауашыз. Йаквхӏкӏтӏ абари апш хъвлапныкӏ, ршӏыйара хъвлапныкӏ йзыхӏчпаныс. Гӏайхра зхьзыз агӏагвалашвахра хъвлапны дасасхъадан Москва йгӏатыцӏта йгӏайыз атакӏыгӏв Галамага Андрей. Ауи йакӏвпӏ щарда мцӏуата урышв бызшвала йгӏацӏцӏыз Мыхц Кьарим йуысаква разкӏра урышв бызшвала йатазкӏыз. Йара атакӏыгӏвгьи йгвгӏанаграквала анйара йгӏадгылыз тшрыцагӏвишатӏ, йгьи йара рыцӏа йгвапхаз ауысаква дгӏарыпхьатӏ. Абар ауаса апхъата дгӏаргвалашвахтӏ зыршӏыйара хвду зму, зуысаква гвалымста уагӏа нызымжьуа, абаза уагӏахъа хӏхъазыла ду хӏуысагӏв бергьльы Мыхц Кьарим. Аджьбакь Анжела, Ешыр Алибек, Къарча-Черкес ахабарква. Къарча-Черкес Республика йаланакӏуа Хӏабаз район апны Совет Союз афыр Хабеков Умар йхъмаштылра йазынархаз самбо абакӏрала йхътӏу анкъвакъвра акӏвшатӏ. Сынчӏва ари атурнир 120 аъара спортсмен шӏата йгӏадгылтӏ. Ауат хӏреспублика акӏвымкӏва Ставропольгьи Краснодар крайква акыткви акъалакви йгӏартыцӏын йхӏызгӏайтӏ. Асамбистква ага йшӏазтынгьи абакӏра джьащахъва гӏадырбатӏ. Малый Зеленчук йтагылу аспорт комплекс шӏыц «Нарт» апны йакӏвшаз анкъвакъвра адгалща швабыж йгвапхатӏ Ставрополь къала ркоманда абжьагӏвы, йызнымкӏва Россия, Европа йгьи адуней апны самболи дзюдоли ачемпионатква йрапхъагылагӏвхаз Кӏьыщмахва Руслан. Атурнир йакӏвшаз Умар Хамидович йыхьызла чвгьата йхӏгвапхатӏ, йхӏгвапахатӏ, бзита йакӏвдыршатӏ. Саргьи самбо салагагӏвацатӏ саналагуз. Уацӏыхъван дзюдо сабакӏуан. Саргьи санабакӏуаз гӏасгвалашвахтӏ. Йакӏвзыршаз атурниргьи Аллахӏ дырзыразхатӏ, ацӏайква чвгьата йгӏарцхърагӏатӏ, йгӏарыцӏагылитӏ. Аллахӏ йгӏашвыдайырхӏвтӏ, йшвымруду шабгу. Швабыж бзита тшгӏадырбатӏ йгьи медаль щарда гӏатыргатӏ ари анкъвакъвра апны Кӏьыщмахва Муса дызлабжьауа Дарыкъва кыт аспортсмен шӏаква. Лиза Заур, Шаков Мусали, Аджьбакъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йалу анатра алхӏыргитӏ. Бзила.